презентація книжки «Традиційний календар Нариси». Вона у мене вийшло у початку 22-го року, де акурат почалася війна, ну і тому не було такої нормальної фактично презентації. Можна тут ще 3 місяці вольниці, там стульчики взяти додатково. Ось, не було таких, ну, фактично, не було урочистої нормальной презентации. Ось, тому я вельми рада теперь, коли розказую нечто про некие календарные святы, казати, що ну, это ще й презентація книжки в неким сенсі. Ось, ну, фактично, это зборник моїх нарисів, який я писала як журналістка про традиційні білоруські святи. Ось, ну, а сьогодні заширодимося на, так би мовити, святах купальського періоду. Книжечки дві у бібліотеці «Аксіротка». Можна їх позичати, можна читати, але зараз пишу по шерегах. Так, тут у нас вже поглядів книжечки, тому пишу сюди повертати. Ось. Ну, почнемо так. Так, є у мене ще книжка про Масленицю з серії «Білоруська народна творчість». Вона така більш наукова. PDF-ка доступна в інтернеті, коли що. Можна в кінці будуть мої контакти у Фейсбуку на сторонці. У мене у замацованих повідомленнях висить посилки, що на PDF от книжки про Масленицю. PDF традиційного календаря поки що, на жаль, не дозволило видавництво опублікувати, але, ну, я думаю, що так, полгода-год буде так само досяжно в інтернеті. Ось, ну і, власне кажучи, коло білоруського традиційного календаря. Год у нас фактично можна поділити на 4 частки. І ділиться ён сонцестояннями і раўнадзенствамі. Ось, ну і зараз ми знаходимося у районі летнього сонцестояння. Ось, ну і лічиться, що у білоруському традиційному календарі гэтыя кропкі, вони позначені, ну, нерівномірно. То бок на летнее сонцестояння, так, ось є свято Купаліни, зимове сонцестояння Каляди. Ось, а раўнадзенство восеньское і весновое, вони так розмиті поміж різними святами традиційного календаря, і складано казати про те, що от у нашому календарі є нека одна кропка, яка от супадає з восеньським або весновим раўнадзенством. Хоча це, ну, от цикл святів, які прикладно на цей час припадають, до того, що вони ще можуть бути рухомими, залежно від Великодня. Ну, тому що в білоруському традиційному календарі є рухомі і нерухомі святи. Нерухомі – це ті, які кожен год припадають на один і той же день, як, ну, такого-то числа, такого-то місяця. А рухомі – це ті, які розлічуються від Великодня, і вже від залежності від Великодня лічаться, ну, наприклад, Троїця – це 50-й день по Великодні. Ось, там, Радуниця – це наступний второк по Великодні, так? Ось, і від Великодня соотносно різні свята совуються. Але, якби, ну, наприклад, дослідчик Дмитрий Скворчевський, він каже, що Купалі, якби, ну, раніше, якби, ну, більш такі часи, прикладно, плюс-мінус середньовічні, тому що він вивчав астрономію Великого князства Литовського, ну, этого періоду, плюс-мінус 14-16 століття. Він каже, що Купалі, воно не було так само одним певним днем чи ночью, а, ну, якби, по-перше, дата сонцестояння совувалася, і, ну, є звістки у хроніста Яна Длугаша, що з 25 мая починалися от купальські святкування і дожилися плюс-мінус місяць. Ось, ну і так само Дмитрий Скворчевський каже, що от, власне, сама коротка ніч года, і вона, якби, ну, далеко не завжди припадала ось у районі 20-22 червня, як тепер. От сьогодні у нас сама коротка ніч з 20 на 21 червня, але, наприклад, летось вона була з 22 на 23 червня. Тобто ця дата літнього сонцестояння, вона, якби, ну, плаває так астрономічно. Ось, ну, а раніше, коли люди не могли так, ну, докладно проводити такі астрономічні назирання, тим більше, якби, цю дату визначити було складно, і тому, ну, тут фоточка для настрою, палеты лаки в 90-х годах, в конце 80-х. Так, ладно, тут думала, що у мене трошечки інша послідовність слайдів. Тому, якби, отримлюється, що, ну, фактично, коли ви хочете святкувати Купалі, ну, то можна святкувати, коли вам зручно. Не веду, починаючи ось від сонцестояння, власне, астрономічного, аж до так званого православного Купаля 6 на 7 липня. Пізніше трошечки скажу про це подробязні, але, власне, тема у нас була заявлена
як святы каля купальскага перыяду. Ну і купальня лічыць рознымі даследчыкамі адносяцца то да вясновых святаў, то да летніх. Ну і таму добра было б разабрацца, дзе ў беларускім традыцыйным календары пачынаецца і сканчваецца вясна. Прысутнічаюць людзі, якія ўжо калісьці слухалі маю лекцыю пра вясновыя святы. Ну, такі кароткі змест. Першае такое свята гэта грамніца альбо стрэчання. У каталікоў яно 2 лютага, у праваслаўных 15-го. І ўжо на гэтае свята спяваюцца песні пра то, як зіма з летам сустрэлася. Ну, то бок гэта фактычна першая дата, калі у песнях, у абрадах пачынае згадвацца вясна і могуць адбывацца гуканні вясны. Ну і в асноўным гэта на поўдні Беларусі адбываецца на стрэчанне. Але акрамя таго, весну гукаць маглі на розныя абсалютна святы, на пэўныя святы нерухомыя, на святы рухомыя, можа быць на нейкія прысвяткі істотныя ў лакальнай традыцыі. Таксама маглі глядзець па прыродных з'явах, што калі тае, напрыклад, снег, то гэта ўжо час гукаць весну. Ну і фактычна яе пачатак, ну ці калі пойдзе лёд. Але акрамя весны у нас жа ёсць яшчэ папярэдні сезоны, то бок калі зіма не сышла, то што ж з той вясной. І тут атрымліваецца, што абрады выгнання зімы, яны таксама накладаюцца на гэты перыяд. Я вяду да таго, што межы паміж календарнымі сезонамі ў традыцыйным беларускім календары даволі такі размыты. То бок калі мы ўжо ў лютым у некаторых мясцовых традыцыях беларускіх могуць пачаць гукаць весну, то выганяць зіму могуць пачаць пазней, чым гукаць весну. То бок з тых звестак, што мне атрымалася знайсці ў этнаграфічнай літаратуры абрады выгнання зімы вось у такім выглядзе такіх прыгаворак, кшталту «Ідзі зіма да Кракава», зноў тут прыйдзеш адзінакава, альбо там «Ідзі зіма да Кучава, ты нам надакучыла», «Ідзі зіма да Кіева, нам лета пакінь». Ну і звычайна такія прыгаворкі, яны суправаджаліся нейкім такім гучным плясканнем, біццём, такія металічныя прадметы, ці проста дзеці там кіямі дубасілі, напрыклад, па плоце. Ну і лічылася, што такі прыгаворкі з такім гучным выганяннем сапраўды прагоняць гэты сезон сімвалічна, адкрыюць дарогу весне. Але мы бачым, што гэтыя дзеянні яны маглі здзяйсняцца даволі так і позна, нават на Вялікдзень, нават праз тыдзень па Вялікадню ў праводную нядзелю. Ну і то бок гуканне весны з провадамі зімы яны адно на адно накладаліся. І так, што забыла сказаць на самым пачатку, уласна кажучы, што калі не зразумела што-небудзь з таго, што я кажу, то пытанні задавайце адразу. А калі пытанні дадатковыя кшталт, то тады на канец іх пакінем. Тому, калі штосьці не зразумела, то пытайце. Далей. Про весну мы ўжо пагутарылі. Ну і уласна, калі гукаць весну маглі пачынаць ужо на стрэчанні ў лютым, то сканчваць, спяваць весновыя песні. Ну і суадносна можна умоўна сказаць, што сканчвалася весна ў беларускім традыцыйным календары. Таксама на вельмі розныя святы ў розных мясцовых традыцыях, то бок і да Вялікадня маглі спяваць веснянкі, а дзесьці толькі ад Вялікадня яшчэ пачыналі. Тады спявалі да Купаля альбо ажно да Петра. Петров гэта 12 ліпеня ў праваслаўных, а ў каталікоў 29 чэрвеня. То бок вось гэтыя межы сезону яны вельмі размываліся. І калі мы кажам пра святы купальскага перыяду, якія яны між сабой вельмі падобныя. То бок ва ўсіх гэтых святах можна казаць пра культ расліннасці, можна казаць пра тое, што не так ці інакш звязаны з летнім сонцаваротам, хаця можа быць не ў такой ступені, як уласна купальня. Ну і уласна гэты цыкл весновых святаў, святу канца вясны, пачатку лета, ён распачынаецца ў шэсцем, гэта 40-й дзень па Вялікадні, потым Троіца, яшчэ кажуць Пяцідзясятніца, ну і звычайна адзначаецца з 49-го да 51-го дня па Вялікадні, то бок галоўны дзень 50-й звычайна. Русальны тыдзень пасля Троіцы, калі лічыцца, што разгульваюцца русалкі, у беларускай традыцыйнай культуры русалкі не маюць хваста, гэта такі дух расліннасці. Русалку звычайна ўяўлялі сабе такой дзяўчынай, якая ў жыце гойдаецца, бегае па жыццю, можа быць, там пужае дзяцей, каб туды не хадзілі падчас красавання, квітнення жыта. То бок это такі дух расліннасці. Ну, уласна, купальня, пра якую мы будзем размаўляць падрабязней.
і Петров дзень, про які я вже так само казала. Вось, і вельмі часта як бы купалкі і петроўскія песні, яны між сабой перамешваюцца, могуць, напрыклад, на мелодыю купальскай песні спяваць про Петров фактычна дзень. Петрова ночка маленькая, але на купальскую мелодыю. То бок, гэта ўсё, як бы так між сабой вельмі заціраецца в межах гэтых святаў. І зараз яшчэ паглядзім фотаздымкі, і галоўныя персанажы гэтых святаў, яны таксама падобныя. Ага, ну і вот наконт гэтага такого купальскага, перадкупальскага перыяду вот варта згадаць так званая обсерваторія, часамі пішуць у літаратуры этнаграфічнай ля вёскі Пікульнічы Полацкага раёна. Ну, то бок там камяні усталяваныя пэўным чынам, і лічыцца, што гэта зроблена для таго, каб вось у дзень летняга сонцастаяння ад сонца, калі яно сядае, так увечары цень там падаў пэўным чынам, і каб вот людзі, калі ў іх не было астранамічных прыбораў, маглі вызначыць, калі ж наступае купалля. Але па апошніх даследаваннях аказваецца, што ўсё ж такі там немагчыма вызначыць уласна самую кароткую ноч, але магчыма вызначыць, калі вось наступае гэты перыяд самых кароткіх ночей. Вось, і гэта сведчыць на карысць таго, што магчыма калісьці, да хрысціянскіх хутчэй за ўсё час усё ж такі купалля уяўляла сабе такі цыкл святаў, не адну пэўную вось ноч, а вот цыкл. І вот людзі святкавалі, калі ў іх атрымлівалася, а можа быць нават не аднойчы. Вось, і калі прайсціся па святах, про якія мы казалі вось у гэтым перыядзе, то, напрыклад, вы бачыце здымкі з пахавання стралы на ўшэсце. Вось, што такое страла? Як бы, гэты абрад выглядае як карагоды па вёсцы, і потым закопванне ў жыце пэўнага прадмету. Часцей за ўсё прадмет гэты металічны, то бок ці манетка, калі яшчэ не было ў Беларусі манет, то часамі там хтосьці ці прыпасы яшчэ савецкіх манет даставаў, ці вось там расіяне даволі часта прыязджаюць у Веткаўскі раён, бо ўжо лічаць, што гэта і іх традыцыя часткова, так вось яны дзеліліся з мясцовымі жыхарамі манеткамі, могуць закопваць грабенчык, могуць закопваць лялечку, то бок нейкі прадмет закопваюць у жыце, у ніве, і лічыцца, што гэта такая сімвалічная ахвяра ніве, каб быў уражай, каб жыта радзіла. І вось калі бабуль пытаюцца, навошта вы водзіце і хаваеце стралу, гэта закопванне называецца хаваць стралу, хаванне стралы, яны кажуць, каб дождж ішоў, вось каб быў уражай. То бок, вось гэтая свядомасць, яна захоўваецца, і гэта, не рэканструкцыя, даследчыку, але сапраўды носьбіт традыцыйнай культуры, ад іх дасюль вось гэта можна пачуць. Вось. Чаму страла? Страла, лічыцца так, што страла гэта вось страла перуна, гром, які б'е ў зямлю, такім чынам яе апладняе. Гэта ўжо такая трошачку кабінетная рэканструкцыя, гэтага бабуля хутчэй не раскажа, она просто скажа, каб вот ішоў дождж, так, а вот вадзіць, хаваць стралу, гэта вось, вось гэта прадметнікі, данесці да поля, каб там закапаць. Гэта завостраныя нейкі? Зараз гэта вот прадмет, які закопваюць, гэта часцей за ўсё манетка. І розныя прадметы кшталту грабенчык, лялечка, але вось лічыцца, што калісьці гэта быў культ вось археалагічных знаходак, што людзі адкопвалі дзесьці там на поле такія яшчэ з каменнага веку вось гэтыя стрэлы, і лічылі, што гэта вось стрэлы бога грому, перуна. Але сёння вось вам ужо у вёсцы гэтага ніхто не раскажа. Значыць, яны былі каменныя якіясь? Так. Але сёння гэтага ўжо ніхто не раскажа. Гэта ўжо такая навуковая рэканструкцыя. Так, сёння ўжо, да. На якіх стрэлы няма? Сёння ўжо няма. Так, а самі мясцовыя, так і называюць пахаванне стрэлы? Пахаванне стрэлы, так. У Бездзежы, напрыклад, Рагічынскага раёна стрэлка. Не толькі. Не толькі в одной вёсцы. Не толькі. Это вот Веткаўскі раён, вось, потым вот, одна кропачка вот Бездзеж у Рагічынскім, але там, хутчэй за ўсё, она было шырэй распаўсюджана. Хутчэй за ўсё, это вот такое пасожа, больш-менш, але вот, до нашага часу вот у асноўным Веткаўскі раён пахаванне стрэлы захавалася. Плюс Бездзеж, такая кропачка, трошачку на захад. Ще зараз таксама покажу здымкі з іншых вёсак. Так, і галоўная ўласна песня абрада «Пушу стралу, дай па ўсём стралу, па ўсём сялу, даляці страла да ўздоўж сяла».
то убі стрела добра молиться. Ну, ось саме старожитний варіант, то убі стрела добра молиться. То бок смерть від грома, смерть від стріли Перуна, вона лічилася почесною, як смерть на війні. Ну, то бок лічилася, що от гэты молодець, якого ось, ну, там у песні забиває Перун, як от, обранник бога війни. Гэта, якби, ну, от він помер, якби, ну, я думаю, що можна порівняти, ну, якби, ніби пішов одразу у Вальгалу, коли там со скандинавської міфології. Але пізніші вже варіанти гэтага тексту, гэта наадварот, що не забі стрела добра молиться, або просто там є такі нейтральні варіанти кшталту, ну, летіла стріла, ну, і там молодець потім забіта, тобто, ну, не зрозуміло, наколькі станоўча ацэньваюць гэтае дзеянне. Але таксама звярніце ўвагу, што няма канца тэкста. Праце, ёсць яшчэ канец гэтага тэкста пра тое, што калі плача жана, там расы няма. Калі плача сястра, то цячэ крыніченька, калі плача маці, то цячэ рака. Ну, і гэта паказвае таксама на вельмі старажытнае разуменне сістэмы роднасці увогуле, ну, такім родавым грамадстве, ну, таму што як бы маці, яна на ўсё жыццё, а жонка, ну, гэта як бы там з чужога роду, гэта як бы, ну, не до конца як бы і сям'я, так бы мовіць. Ну, то выключылася, што вот, ну, маці больш шкада вось гэтага забітага малайца, так, чым яго жонцы. Скажите, калі ласка, вы кажаце, што ну, там, эти, ну, петровские песни спевали на купальский манер. То бок, як бы у кожной обрадовой песни свой напев, як это робиться? Так, до запеву ми дойдем, так, ну вот власне стрела, так, вона співається на так звану, як на музикологи кажуть, ритмоформулу стріли, яка потім, якби, ну, може у інших так само обрядах зустрікатися, але, якби, я лічу, що чоловіку без етномузикологічної едукації це доволі складно почути. Коли, умовно, етномузиколог послухає пісню, не чувши слов, то він скаже, з якого пункту цикла скаже, так. І от ми дойдемо у кінці, так, до мелодії купальських напівів, і, може бути, послухаємо так само, як учусь менавіта купалі. Але часами есть такое, что как бы мелодия не вандруюсь по календарю, то как одна и та же мелодия, она может в одной местности спеваться на одно свято, у другой на іншее, и у одной лічиться весновою, у іншої купальською, третьей петровської пісні. Ну і то ж саме з іншими періодами календаря. Наприклад, масленичні пісні, вони десь лічилися веснянками, ну якби напів на той же голос. А яшчэ скажите, у гэтым тэксце вось гэта ляці стрела ўдол сяла. Ну, уздоўж сяла, гэта хутчэй, што там памылка. Вот я хотела, что да, что удол это что? Это подол, як бы низкое место. Может быть удол, як бы да, может быть вниз, а может быть это просто помылка, просто теперь зауважила. И так себе припоминаю, что, по-моему, я так копировала с российского сайта, как не набирать самостойно. Вы не могли альбо не почуть, альбо там все правда могло співатися у конкретно в этом варианте удол. Не скажу так. Незначное слово. Так, не, ну, так. По правилу же требовалось записывать оригинал, а не... Ну, это некий сайт российских родноверов. Вот и все, что почули, то и набрали. Я просто, ну, докладно не скажу, но мне кажется, что уздовж повинно быть. Вот. Дякую велике. Ось. Ну і ось, наприклад, у тим же Ветковському районі у вёсцы Пералёка функцію гэтай стрелы, яку хаваюць, закопваюць, выконваюць такая лялечка з травы. Вось, і прычым адзенне на яе трэба драць рукамі, як бы нельга рэзаць нажніцамі. Ну тут таксама можна знайсці паралелі з некаторымі іншымі абрадамі, дзе таксама як бы, ну, некаторыя дзеянні нельга было выконваць ножом, напрыклад, там хлеб ламаць, а замест таго, каб рэзаць на некаторыя святы, то бок тут як бы, ну, показвае, што гэта як бы, ну, незвычайная лялька нават для пахавання в якасці стрэлы. Ну, вот, напрыклад, тут тоже, да, пералёцы, то же самое шэсце на поле. Ну і вось закопванне гэтай лялечкі, прычым, ну, гэта 14-й год, калі у нас яшчэ не было деномінацыі, то бок не было манетак, таму кідалі папяровыя грошы. Вось. Ну і то бок кожны, як бы, ну, от робіцца адна лялька на всю вёску, і кожны яшчэ, як бы, каб дакласціся да гэтай ахвяры зямлі, як бы, ну, дакідае ад сябе нешта. Вось. Ну, а потым вось над гэтай лялечкай завязваюць такі снапок, ну, от мне, напрыклад, нагадвае такія жніўныя
жнівні снапки, бороду там Велесову, наприклад, таку так само на ниві зав'язують, ну і ось він так символізує конець ніякої справи. От поховали, все, позначили. Так, ну і так само з поля збирають 9 колосков, і потім ці 9 колосков, вони цілий год заховуються. Ну, це фактично таким шерегу предметів, які можуть заховуватися у військовій хаті. Вербочки, свечені, зеленіна троєцька, може доволі довго заховуватися, да? свечки граничні, так. Ну і ось колоски вот это вот з того шерегу. Ой, вы так очень Мгм. Что? Ну, питайтеся, коли що. Ну і так, підбираючи ще до наступного свята, до Троїці, це нагадую, плюс-мінус, ну, ще 7 тижнів по Великодню, тобто так, 50-й, 49-й, 51-й день. Ну, тобто у традиції вельми часто кажуть, перший день Троїці, другий день Троїці, третій день Троїці, тобто сьогодні для нас Троїця це тільки неділя, ось. А ну, традиційно це як мінімум 3 дні, а то і цілий тиждень. Те ж саме про Великдень доволі часто кажуть, на перший день Великодня, на другий день Великодня, тобто другий день Великодня це понеділок фактично. Ось. Ну тут хотіла похвалитися своїми фотоздимками со шматликих троєцьких експедицій і показати, що ось листя зелене, яке ну, для цього періоду характерне, що тому пригожують хати, подворки, і що його затиркують якби усюди, от літерально, за образи, за печку, за телевізор, ось, за вікна, брами, де завгодно, ось, що це так вельми виглядає. Ну і це листя його часами зовуть май, ну от мая місяця, так, ну хоча Троїця може і на червень припадати, що літо у нас Троїця пізніше закипає, до речі. Ось. І, ну, звичайно, це листя, воно висить, ну, плюс-мінус тиждень-два, і потім його не викидають просто так, а листя вот так ті спалюють, ті недзе вот так вот, ну, приховають, щоб воно так не вельми валялося, таке розкидане. Ось. На могилки можуть односити так само троєцьку зеленину. Ось. Ну, поштову скриню, А наприклад. попередньо череп не було? Терапень, так. Мгм. Мгм. Ну, до речі, не ведаю, ось наскільки широко розповсюджена ця традиція менавіта має відносить на могилки. Ось у Теребні мені трапилося, я якби читала десь, що ще може бути, але ну, от не скажу, наскільки широко. У нас, звичайно, аєр, а не клен. Угу. Ну, это вот в Пінському районі у нас Мгм. і у церкві вся церква у аєр. Мгм. Ну там як було? У городських церквах то ставили 2 березки. Березки. Да, і, ну і так само там некие, яны так на виході, от і царські врата ставили 2 березки, а всю подлогу стілали аєром, і так само у хатах можна було. Ну, але, як мені бабуля казала, що раніше люди їздили, там, ну, вже, звичайно, по болотах росте той аєр, то Мгм. це ще треба з'їздити да набрати того аєру. От. А зараз то яны вже просто баби, ті хустки зелені пов'язували. Ну і таке, що коли у городі які квітки росли, ось, наприклад, як це називається, іриси, да? Мгм. Їх же ж так само така, ну, зелене листя. Мгм. Ось, тому то просто робили букети більше з зеленіни. Ну Мгм. і резали ще, коли я не блитаю, то калину могли ветку. Ну, от бок некі такі корчі і іншу зеленіну, якої багато, якої не шкода. Ну, в тим сенсі, що чого багато, чого не шкода. Мгм. Там эта калина, звичайно, вона нікому не потрібна, там росте, ну, нарвали її і проложили. Моя бабуля так само аєр. Аєр. Для мене Троїця – це аєр на підлозі. Мгм. Коли заходиш у коридор, і в коридорі аєри, там у хаті буде на підлозі. Ну, більше такого. І то, ось, є там успоміни мої так з дитинства, да, ось, Мгм. а опошні вже там, ну, ось, 10-15 років життя бабуля, до этого вже не сочила. І я больше нигде не сутыкался на Сенечке. Мгм. Хотя я допускаю, я просто мало где был. Мгм. И от Левосю бабулі чітко вспомнив, що аєр. Але просто тут може питання в тим, що у нас було побач
речка, и для речки просто рос аер. Может быть, это з гэтым звязано? Моя бабуля на Могилевщина, до речі, габрейка похоже, притримлювалася православних свят, так само аер больше. Ну, в ogóle пишут, что клен, вот береза, аер, любая вот зеленина, галоника было зелена. Вот, ну, я подозреваю, что так быть, ці залежиться, правда, от того, что близко росло, ці ніяк, ну, може бути, от у ніякої одної місцевої традиції, наприклад, от ніяке дерево та не лічилося більш таким придатним на зеленину. Ну, агулом, якби, важно розуміти, що, да, що це культ рослинності, ось, і, ну, така була хата, подворок, така своя ніка простору, церква так само, ну, прибрана, пристроєна. А это до христианского периода ось это зеленина? Зеленина, ну кажуть дослідчики, якби знову ж таки, бабулі ж нам не розкажуть, але дослідчики кажуть, що так, от, наприклад, Ольга Миколаївна Шаря з Пінщини походить, от вона куст дослідувала, брат куста, от Жені зараз покажу його, і вона, ну, їм бачить увогуле культ роду, вона каже, що куст, це от, якби, ну, не тільки зеленина, це от куст, якби, от, як родовое древо, і от це персонаж зелений, опранутий в зеленину, і він от символізує продки, ось його обводять по вёсці, де от раніше люди, звичайно, жили якби, ну, одним великим родом, сім'єю, от такий сенс. Ну, інші дослідчики кажуть, ну ні, це ж божество рослинності, яке от такой от у цей час от сустракали, водили, проважали кудись. Ось, ну, хтось каже, так це ж викликання дождю, як болгарська Додона, наприклад, ну, там є зелений так само персонаж, якого обливали водою. Ну, тоді Ольга Миколаївна в своїх публікаціях каже, а я от розпитала в своїх вёсках на Пінщині, ті обливали куста водою? Ні, ніде не обливали. Ну, така от дискусія в білоруській етнографії відбувається з цієї нагоди. Ось. Зеленинка. Ось, ну, наприклад, троєцька пісня, знову ж таки, про зеленину, про березу білу, але що цікаво, така ж пісня, вона у інших регіонах може співатися як купальська. Тому вже тут ми бачимо таке перекрижування тих обрядів. Ну, і дівчина порівнюється з березкою. Ось, ну, так само на Троїцю могли відбуватися так зване кумлення дівчат, тобто коли дівчата щось робили, но частей за все проходили поміж зв'язаними березками, ті ось так про звінок цілувались, тут ми вже жінчин таких старейших бачимо. І, ну, і лічилося, що тоді дівчата, от вони такі стали сябровками, і ось коли одна з їх пойде все літо замуж, то другая буде її головною дружкою на весіллі. Ось, ну і ми вже доходимо до водження куста на Троїцю, тобто, як я вже казала, що це ну, такий персонаж, якому різні науковці приписують різне значення. Ось, ну, але, звичайно, це ті дівчина незамужня, ті жінка, яка недавно вийшла замуж, ті, наоборот, жінка, яка вже якби, ну, народила дітей, пожадана ні одного, в якої б добре склалося сімейне життя. В різних місцевостях по-разному, ті часами є зв'язки, що це пара, хлопці з дівчиною могли зв'язувати, і тоді вони ходили от разом, як один, так і куст. Побачили на ще ось про кумлення. Это отрымливается, что дівчата кумуються, тому що вони вже ведають, що одна з їх вийде на велику весельницю замуж. Ті можуть ще причекати, думати, а раптом, да? На всякий випадок, ну, якби, ну, кожна ж дівчина хоче мати собі лепшу сябровку. Це такий, якби, ну, офіційно такий ритуал, що вони сябрують. А от коли раптом весілля... може і якби весілля не планувати на цю Ні, може не планувати, але ж тоді треба наново покупитися. Коли у першої осені... Кожний год, так. Ну, а раптом сябровка пойде замуж, вона застанеться, а дружка ж повинна бути незамужня. Ну, тому, от, якби, таки, да. Як сказати, обрати відновлення соціальних сувязей у громаді. Ось. Ну, тут вам хотіла відео показати зважання куста у Черебні. Ну, тут одразу скажу, що це така трошечку реконструкція, тобто от ми їздили, тут дівчат, видать, з Мінська частково, тобто, ну, так допомогти гурту, і от дівчина, якою пранули кустом, ну, якби в цій весці було прийнято, що це повинна бути молода, незамужня дівчина. У їх, на жаль, у гурті такої не було, ну, бачите, тут уже старейша основна жінка. Так, і не було охочих на повну весці, тому опранули приїжджу. Ну, але співають ще, як має бути, господаров приходять, як має бути.
Да. Зараз пущу вам відео. Я чисто для себе зроблю фоточку, як ви все пригоже сидите. Просто Да. мне на память. Нигде не буду постить. Не хвалите еще. Зараз відео. Заходите, заходите, гости, дорогие, заходите сюда. Здравствуйте. Заходите. Добрый день. Здравствуйте. Святая Троица. Спасибо вам за песню, со Святой Троицей вас, с праздником святым. Приходите к нашему столу, подходите к нашему столу, угощайтесь. Бросает на солнце все. Ну ось. Ну і різні локальні варіанти вадження куста, там часами ось зеленину, яку галинку відщипнуть з того куста, дадуть господарам. Ось такі різні локальні варіанти. Десяті господари частують, виносять столи, десяті просто дають гроші ці їжу. Ну, традиційно часті їжу, а кожний час уже часами і гроші. 10 з музиком, 10 без музики. Частіше, що коли з музиком, то ну, якби по вулиці по вёсці йдуть, якби під музичний інструмент, або співають акапелла традиційно. Это, Алена, ось, это все богатые обрядов троечных, это потому что Полесье, ось в нашем регионе, что есть, потому что я шукал. Вадження куста – гэта Полесье. Гэта такое центральное Полесье, Пінщина гістарычная. Чечерский район, там будзе у меня фоточка, ці была уже, боже, забыла. Вось. І знову ж таки, дискусія паміж Ольгою Миколаївною Шарай і некоторими іншими науковцями, і яка лічить, що було поширено шире вадження куста. Але знову ж таки питання, на яке це було свято, тому що є звістки Нікіфоровського з вёски Вимна, а тепер це, здається, Вітебський район, що от там куст, і він на Купалі, про це буду далі казати. Вось. І ёсць нібы асобныя звесткі з Гродзеншчыны, так само і про Купальскі куст, і про Траецкі куст. Але Ольга Миколаївна Шарай стверджає, що це все неправда, що тільки історична Пінщина, центральне Полесье з процягом в Україні, ну, на Ровненському Полесье, Рівненському. Ось, тому, ну, от є різні версії. Але у Чечерському районі докладно є це вадження куста, і є, якби, ну, досліджується Вероніка Миколаївна Курцова, яка там народилась із дитинства, пам'ятає це вадження, то бок це не реконструкція клубна. Ну і от є це звістки Нікіфоровського, і він, якби, ну, місцевий, якби, навряд чи він, якби, нечто там не дозрозумів чи придумав. Тому що, ну, тому почесно, що я думаю, що це от зелений такий персонаж, питання просто на якої свято. І він, якби, ну, мог бути у різних місцевостях Білорусі, у різні свята плюс-мінус ось цього весново-літнього періоду. Да, просто хоча б нейка іншая абрадавасць, акром раскідання аеровасць на Падняпров'і. Ну вот кумлення, там печення яєчні часами, ось на полі, коли пастухи, ці просто от молодь могла гуляти. Ось, але в основному все от концентрується вокруг зеленіни. Тобто ці упригожування, ці ось зелений персонаж. Але от таке хрестоматийне вадження куста, вот коли гэта жанчына апранута ў зеленіну, гэта Полесье, вот Полесье центральное историчное Пінщина, Турово-Пінське княство, скажем так. Ну і тут у нас вадження куст саме на Пінщину, там Оксана трошечку бачно, то, до речі, моя польська експедиція по Білорусі равнеда так само була. Ось, і там
Куст гэта галінка, ну такое дрэўца, галінка. Вось, і ну якби дзяўчына, якая ў віночку, но яна якби не зусім куст, яна просто таго як вот куст дапамагае несці. Вось, і таксама далей скажу пра тое, што такі вось куст мог быць на купалі на Гродзеншчыне, такі я сябе уяўляю дрэўца. Вось, ну таксама Лунінецкі раён. Ну вось тут придумалі такі лайфхак, што ну, жанчына, я так подозреваю, что традиционно она повинна была быть голой у сорочцы. Ось, а тут придумали такий зеленый плащик, до якого примацовують галинки. Ось, і там ще така особливість, що розстилають рушник, коли водять куст. Тобто, і на эту пісню співається, що там якби нашого куста невеличкі ножки, ну это ты вообще на рушничку стоїть. А это не связано со шлюбными некими? На рушничок стану, это что песня? Максима, конечно, ну потому что все ж таки, ну, якби плотность такая природы, плотность рослин, так она зв'язана якби, ну, і з сімейним життям, з плотністю людей, якби, ну, міфологічне мислення, це якби, ну, все. Рушник, він же ж як це благословляє життєвий шлях. Тому тут якби нормально. Ну тут ми можемо шмат чого інтерпретувати, якби, і евакуації, якби люди, які цікавляться традиційною культурою. Ну конкретно там от у Дятловичах кажуть, що рушник – це от знак особливої пошани для густа, що от десь зустрінуть і просто якби дякую, що попели, нате, ідіть, а десь от рушник розстелють, це значить, що от особливо чекали, а десь ще й стол винесуть. Ось так. Ну от спиняють машини, спиняють мотоцикли у тим ліку. Ну ось це акурат той момент, який коли куст показує ножки. Ось це момент, що у нашого куста невеличкі ножки, наш куст не боїться далекої дорожки. А всі можуть чим-то його, ось як колядовщику, так, як балачовнику, чим-то почистувати, дати гроші? Так, це фактично той же самий от обиходний обряд, який просто здійсняється на різні свята і з різними персонажами. Тобто на коляди, з козою, коніка, шмат персонажів на коляди може бути. От на Великдень волочовники, вони частіше ще не переопранаються ні у кого. От куст. Ось, ну в некоторых місцевостях на Купалі так само, який є обиход, справді скажем. Ось, ну, почастунок. До речі, Лунінець, це що у нас столиця клубниця, ну, от якби у кусту так само дають, що чим хата багата. Ось у нас равнетка з кустом іде, так само Лунінецький район, Восколопча. Ось, ну і ну, ось там дівчина, так би мовити, яка вже засватана повинна була бути кустом. Ну і от у этого гурта конкретно в 21-м году була проблемка, тому що ось ця дівчина, вона що-то шматходов з кимось зустрікалась, вона ще обіцяла взяти замуж, і от у 21-м году зрешти брала. І ми думали, ну і кого ж ми будемо опранати кустом на наступний год? Ось, ну от Чечевський район, про який я казала. І ось там, і ось така цікава деталь – великий віночок. Ось великий вінок його несуть разом з кустом і потім закидають у річку. Ось він пливе. Ну і увогуле, якби так плавно переходячи до купалі і того, що ж ми там будемо на цій купалі робити, якби, ну, на купалі можуть так само опранати дівчину у зеленіну, так, але можуть, якби, ну, замість, власне, дівчини у зеленіні можуть, ну, робити які предмети. В тим ліку, от вам як ідея, лайфхак, можна зробити великий вінок, який, наприклад, от піднести у вогнище, потім покласти. Ось, гэта проводы русалкі. Гэта просты дзень пасля Троіцы. І, ну, ви бачите, ну, такі ж персонаж, знайдзе 10 адрозненняў ад куста, але гэта русалка. Ось, ну і так само Палесся, але ўжо Палесся ўсходняе, не цэнтральнае. Ну, то бок можна сказаць, што да, што вот вось гэты зелёны персонаж, ён якби, ну, з'яўляецца ў розных частках Беларусі, просто ў розных частках мае, ну, на розныя святы найбольшае распаўсюджванне. То бок вот у цэнтральным Палесе гэта часцей за ўсё куст на Троіцу, вось проводы русалкі гэта ўсходняе Палессе, вось, і ва ўсходняй і паўночнай Беларусі вось такі зелёны персонаж мог быць на купалі. А калі это куст, то, напэўна, папараці яго не вгортваюць, як тут русалку. Ну, вось я думаю, што тут галоўнае просто, што зеляніна. Можна, конечно, допытать, у якой зеленіне павінны хадзіць ваш зялёны персонаж. Лясная расліна больш, а куст там нешта такое з кустоў з дрэва.
Може бути. Ну, бо от у піснях на проводи русалки там п'ється, що приведу русалочку до бору, а сама вернуся до комори. Або там приведу русалку, куди я там проводять, ще на могилки можуть провести. Ну, тобто виводять кудись за межі своєї в'язкової освоєної простори. Ось. Ну, тобто, гэта вось персонаж, от, символ гэтага часу, коли найбільш буяє природа, рослинність, от його треба кудись видалить, якби, тому що час його минає поступово. Ось. Ну, і ще обіцяла показати пару, яка у нас може виконувати функцію куста або русалки. Ну і ось гэта Добружський район. Ну і так само різного зросту, але частіше за все ж таки гэта такі більш-менш зросту жениха і невести. Пари, якось так зв'язуються, пригожують зеляніни, які ходять у якості тут конкретно русалки у этой вёсцы. Ну и потом этой зеляниной вокруг русалки отбывается такое, что эту русалку, яка складається з двох фактично, особо її розривають так вельми хутко, і кожен себе забирає эту галинку і утиркує у гряди, лічиться, що от урожай буде добрий, жуки будуть боятися, всякі шкодники. Ось. Ось. Ну і власне, переходячи до Купалі, да. Як я вже казала, різні можуть бути дати. Ну, в принципі, фактично, коли вам зручніше. Ось. І, ну, ось просто, мені здається, істотно пам'ятати, що ось цей період, такий, ну, скажімо так, навіть уже від кінця мая, і так до початку липня, що ось це купальський час, це такий ось час буяння рослинності, буяння сонця, коли воно знаходиться найвище над горизонтом. Ну, і просто пам'ятати, що це вот такий святочний період. Ну, казали часами криві вечори і на коляди, і на купальня. Ось, тобто, ну, некий такий ось особливий час урочисто. А у меня питание по звездкам восточным. Я же читала совсем недавно, что нібито Франциск Скорий написав на дату, ну, коли там він друкувався, того приблизно той же час. І там було щось на червень 12-14. Так, от Митя Скворчевський про це пише, що якби, ну, отримується, що наш сучасний календар, так, ну, ми просто, ну, обмежувані трошки от своїми І уявленнями. це ось підтверджується, то бо астрономічно, коли прийшли, то тоді, ну, справді, був саме довгий день, випадав приблизно. Так. І от Скворчевський, власне, про це пише, що, якби, ну, істотно пам'ятати, що, по-перше, ця дата не завжди була тоді, коли тепер, і по-друге, що вона не завжди була якби чітко одна, що це був такий більш розтягнутий період. І навіть от у наш час у Латгалії, це регіон Півдньової Латвії, на межі з Білоруссю, вони так і святкують Купалі, то поки ще по спомінах сучасних, да, там старейших жихарів, коли ось у них були хутори, якби, да, вони ходили от з хутора на хутор, там покупались, тут в одне виходне, там у інше, ось, ну, ці там цілий тиждень можуть ходити, ну, і просто, якби так, скажімо так, істотно, мені здається, поширити свою свідомість і розуміти, що це, вот, ну, період, до чого я зараз веду, а не одна чітка конкретна ніч. Хоча, звісно, зараз ми вже, ну, кожен може собі в інтернеті погуглити, коли в його широтах саме коротка ніч, якби, ну, святкувати так чотенько. Є одне свято в Латвії, здається, називається Ліга. Ліга, це теж Купалі. Да, но вона, здається, на 31-ї завжди, нерухомо. І у їх така традиція, що вони просто розпалюють вогнище, кусюль, ну, кожен у себе, ці мангал, ти там що хочеш, ну, а обов'язково ось у твоєї компанії, зібрав твого кола на сьогоднішній вечір, повинно бути вогнище своє. І, ну, я подумала, то ж справді подобне щось на білоруське. Так. Ну, Да. в принципі, по всій Європі відомо це свято більш-менш коля літнього сонцестояння просто під різними назвами. Тобто, коли це вже християнські святи, то там Джон Хуан, Юханас, хтось ще, або, ну, от старі назви. Ну, от ця Ліга, наскільки я слухала латишських етнографів, це така трошечку сама назва, це придумка 19 століття, тому що їх Ліго, це припів купальських пісень. Ну, от вони, якби, полічили, що це старожитна назва Купаля латишського. Ось. І чи є там ніяка інша назва, у них там так само от дискусії, як правильно називати це свято. Ось. А, до речі, да, на правах вікторини, хто чув, які версії походження назви Купаля?
От Івана Хрестителя, який купав Христа. Це Да. такое ж. Хорошо. А слово гореть, нечто такое. Ага, купиться, так, купиться, гореть. Так, Можна ждать. Ага. Ось туди ж Так, так, Юр. так, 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 так. Моей бабулі і діда була версія. Вона не крепко наукова. Казала, що ось до купальні не можна купатися, бо вода Ага. холодна, а Ага. ось купальня і Ага. ось ти можеш до Іллі купатися. Ось, До Іллі, і до ну. купальня, коли ми ходили там на озеро, ну ще купала не було. Мгм. Короткий купальный сезон, да? Ну, на самом Так, деле, это- можно и с водой связать, и с огнем таким чином, потому что это про очищение, праз, ну, ось, ці вода, ці огонь. Мгм. Так що це ж традиційна свят, на якої і та стихія ровною моц мають. Так. І традиція обрядів зв'язаних із тим Такая, да, запошних версий, что, кстати, так, вот это корень куб, и он там чи-то славянский, чи-то еще индоевропейский, что вот Купидона тут же, то вот кипеть, полумяно правнуть, гореть, купиться, вот это вот еще такое. Ось, ну, есть там еще версия такая, яка зараз лічиться уже кшталту не актуальною, що это купой, ну, то бок, ну, это сукупність, купа, ну, де люди збиралися неким чином, ну, это уже как би лічиться, що не зовсім наукова версія, але знову ж таки тут народних етимологій знову ж таки може бути вельми шмат. Ну, але ось така наукова, основно прийняття, що ось це корінь куб. Ось такий шматзначний вообще сенс. Ось. Ой, хтось тут розкочила. Ага. Так, приложила фоточка. Ну і власне, подповзаючи плавно до того, що ж робили на Купалі. Ну, я як дослідчиця Маслениці можу сказати, що якби у порівнянні з Масленицею це свято Купалі вельми одностайне по всій Білорусі, то бок от елементи, вони якби по всій країні, де святкували Купалі, вони будуть прикладно однолькові, назва буде так само прикладно однольковою, то бок Купала, Купалі, Іван Купальний. То есть такое, ось, ну не будет такого, как у меня на Масленицу, что там катались с горки, а тут увогуле ни на чем не катались, а тут колодку тягали, а тут про такое не чули, еще назвал там здесь есть на усходе Масленка, на заходе запустыне. Где якби так сапраўды, мне здаецца, ну зараз такая тенденция у беларусаў замежжа, якби ну робіць дні беларускай культуры дзесьці ў раёне так Купалі плюс-мінус. Ну мне здаецца, што это сапраўды апраўдана, таму што святкавалі хутчэй за ўсё Купалі амаль што па ўсёй Беларусі. Пытанне, наколькі яно захавалася ну, ўжо до канца 19 стагоддзя гэта свята, лічыцца, што найлепш захавалася паўночнай частцы краіны, цэнтральнай і як бы так паўднёвы захад, як бы ўсход, але не скрайні ўсход, але хутчэй за ўсё як бы ну калісьці было па ўсёй краіне распаўсюджанае свята. Вось, і плюс-мінус аднолькавая абрадавая частка, то как мы тут уже сказали, это вогнішча, у якім маглі спальваць альбо нейкую старызну, альбо пудзіла, прычым часцей у мужчынскай іпастасі, чым у жаночую адрозненне, напрыклад, ад Масленицы. Вось, ну, теперь это уже паленне пакрышак, як бы там кола ад машын, ну гэта зноў ж таки таксама міфалагічная свядомасць, каб вогнішча было большае, каб там перамагчы суседнюю вёску у гэтым плане. Вось звычайна гэта святкаванне альбо каля нейкага вадаёма, рэчка, возера, альбо купанне ў расе, то бок да, вот вода прысутнічае абавязкова. Ну вот зеляніна, про якую мы ўжо шмат разоў казалі, але ўсё ж таки вот гэты зялёны персанаж, ён не па ўсёй Беларусі быў распаўсюджаны на Купалі, але пляценне вянкоў, збор зёлак, іх асвячэнне ў царкве ці касцёле амаль што па ўсёй Беларусі. Вось, пераапранання у чарцей, ведьму, русалку, то бок у нейкіх ну, таких тагасветных персонажаў таксама па ўсёй Беларусі адзначаецца. Ну і тут як бы увасабляецца ну, такая сімволіка купальскага часу, калі лічыцца, што вот это разгул нечыстай сілы, ведьмы адбіраюць малако ў кароў, увогуле ну, моладзь таксама робіць невядома што, зносіць брамы, хавае нейкія рэчы, засланяе коміны. І вось гэта увасабленне такое вось, ну, купальскае бясчынства, так вот у тым ліку такія пераапрананні. Ну і у практычным сэнсе мне здаецца, што можа быць вот
роблячи купальня, можна часто удзельніку прапанаваць перапрануцца ў какое-нибудь лахмотце і кого-нибудь папужаць, типа абліваць. Вось. Да. Ну, па ўсёй Беларусі расказваюць пра папараць кветку, то бок расліна, якая як бы нібыта квітнее ў купальскую ноч, але папараць нібыта не квітнее, але мы тут ужо мне расказалі, што ў Грузіі ўсё ж такі ёсць нейкая папараць, якая нібыта квітнее. Карацей, ну, ўсё ж такі у наших... В Испании. Ага. У наших широтах як бы не квітнее, і у наших так бы, ну, гэта просто сімвол того, чого не може бути. Кветка папороті. Ну, Это ж метафора. Может да, быть. метафора Найсти якби. кохання, Так, метафора того, що у купальську ніч стараються дивні речі, незвичайні. Ось, то бок, ну, папороть, кветка. Ну і обов'язково на купальня виходили всі люди у вёсцы. І гэта адбіваецца ў песнях. Тут купальскія жёлкі сушацца на фотцы. Можна побачыць у купальскіх песнях, што на купалі павінны быць і старыя жанчыны, так, і малыя дзеці, хаця на сёння можа быць вось, ну, в сродках масавай інфармацыі так падаецца, што это свята моладзі, якая там шукае папараць кветку, шукае сваё каханне, але як бы не, традыцыйна это свята ўсёй грамады, ўсіх узростаў. Больш за тое, калі нехта не выйдзе на купальню, то яму как бы организаторы, так мовіць, свята могли праспяваць песню з прафлёнам. Вось. Ну і тут, да, кажучы пра рэгіянальныя асаблівасці, на паўночным усходзе Беларусі былі купальскія абыходы двароў, ну вот як мы бачылі на цэнтральным палесе абыходы з хустам, так, маглі быць абыходы з такім жа зялёным персонажам, таксама падворкаў, і гэта альбо збор ежы на святочны стол, альбо збор нейкіх старых рэчаў, якія спаляць у вогнішча на купалле, альбо вот спяванне такіх песень, такое вельмі ветлівае запрашэнне на святкаванне. Ну, прапанова такой нельга адмовіцца. Вось. Што, ну, хто не прыйдзе на купалле, таго бадай закапалі. Вось. Ну да, і уласна некаторыя лакальныя адметнасці купальскіх святкаванняў. Так, ну да, вось абыход падворкаў характэрны найбольш для Сенецкага, Аршанскага, Дубровінскага раёнаў. Вось сведчанне Нікіфаровскага, пра якія я казала на Віцебшчыне, што гэта, ну, такі ж куст, які нібыта на поўдні на Троіцу. Вось у Свіслацкім раёне насілі дрэўца, ну і зноў жа такі такім жа дрэўцам мог быць прадстаўлены куст у Ненецкім раёне, напрыклад. Ну, мы тут бачым сувязь, зноў жа такі купальскай і траецкай абраднасці. Ну і вельмі цікавы звычай барана, ці спяваць барану, ці біць барану. Гэта калі песні розных жанраў, розных календарных перыядаў, потым таксама маглі там быць песні сямейных абрадаў, яны гучаць адначасова на купалле. Ну, як бы калі пытаюць бабуль, навошта гэта ўсё так спяваць, зараз жа купалле, навошта ўсё разам, кажуць, ну, гэта каб у наступным годзе ўсё было. Вось. І розныя ёсць апісанні гэтай бараны, альбо што гэтыя песні спяваюцца адначасова, то бок вот стаіць шэраг жанчын, усе адначасова запяваюць, і зноў ж такі розныя версіі, альбо адна дапела, торгнула за руку іншых, усе замоўклі, альбо адна дапела, змоўкла, і пакуль астатнія не дапяе, усе стаяць. Зноў ж такі потым, калі гэта спяваць, ёсць звесткі, што падчас абыходу вёскі, ёсць звесткі, што на канец святкавання, ёсць звесткі, што на сустрэчу сонца. Але, ну, мне здаецца, вот, ну, файны такі элемент, які можна ўзяць для купальскага святкавання, ну і прыстасаваць так, як зручна арганізатарам, так бы мовіць. Вось. Все стоять и розные песни Одночасово. Так, то бок такая какофонія, так, ну і калі зноў ж такі такі рабіць рэканструкцыя навуковая, то, ну, гэта нібыта адганяла вось эту нечыстую сілу, якая там лётала ў гэтую ноч. Ну і зноў жа такі, да, вось, ну, як бы такое спяванне ў адной кропцы, як бы збірала вось увесь гэты каляндарны год. Ёсць там, напрыклад, версія Алеся Юрьевича Лоскі, што з купалля пачынаўся ўласна год календарны, ну, як бы адлічвацца, то бок гэта такі добры пачатак, розныя ёсць версіі. Ну, а чаму барана? Таму што, ну, па-першае, структура вось, ну, барана гэта прылада для разбівання камякоў глебы, то бок калі зямлю ўзаралі, там такія кавалкі зямлі, іх трэба разбіць, каб як бы зерне магло прарасці. Вось, і нас сабе ўяўляе такія кратачкі з зубамі,
Вось, ну і таму быццам бы, што вось гэта такое спяванне какафанічнае, вот оно як бы, ну, падобнае вось да гэтай бараны, што там вот так вот усё вот так накладаецца. Вось таксама ёсць версія, што ну, у некаторых мясцовасцях вось эту барану, старую часцей за ўсё, якая ўжо спрацаваная, зуб'я тупыя, яе ўпрыгожвалі кветкамі і спальвалі. То бок вот, ну, функцыя гэтага прадмета такая ж вось як у вянка, вось гэтага вялікага, кідалі, напрыклад, у ваду альбо ў вогнішча маглі таксама кінуць вось гэтага ўбрання ўсяго зялёнага, вось гэтага зялёнага персанажа, кое таксама маглі спаліць. Ну, то бок нейкі вось сімвал гэтага часу, які вось, ну, адпраўляўся ў вогнішча, такім чынам выводзіўся са сваёй прасторы. А абыход падворку ён як выглядае? Ну вот, як я казала, што гэта ці збор ежы на святочны стол, просто такі ж абыход, у прынцыпе, як з кустом, як на іншыя каляндарныя свята. Толькі без куста. Ну да, вот гурт ідзе, як бы ці просто збірае ежу, ці вось спявае вось гэтыя песні пра клёны, так, ці збірае вось гэта старыя рэчы, якія потым на вогнішча ідуць. Ну гэта сведчанне ў асноўным вось Никифоровскага, так? Гэта сведчанне яшчэ і сучаснай, і традыцыйнай мастацкай культуры беларусаў таксама. Меня не заподозришь в том, что я слабо ведаю. На сёння яшчэ не сустракалася. Вот тут Сенінський, що Ну, писано, ну. я багато по этих вёсках їздив, багато всього питав, де мене дідуля, Сказали, да? ніколи нічого подобного про Купалю мені не казали. Ну, Вот, казали. сказали про Волочобнику багато Мгм. там, і що Волочобний навіть обряд багато де ж Мгм. очень колядний, хоча зараз Мгм. він ніде вже не зустрікається. Мгм. Все равно, хоча б згадували Мгм. про його, про обиход подворку на Купалі, правда нічого не чув. Я бы так само хотел Мгм. сказать, потому что я из Витебского Мгм. как бы, района, Мгм. народился в Витебском районе, и там у нас было вот так, купались, дружины бегали по лесу, как и Мгм. было, а ніяких обходов ніколи. Мгм. Ну вот Витебский район, вот это видно, гэта звесткі Никифоровска, это конец 19 стагоддзя, их могли уже надзейна забыть. Вот на Сенінська гэта традыцыйная мастацкая культура беларусаў, это пачатак 90-х гадоў запісы, 98 вось Там там. же буде локалізація по вёске. Вот треба поглядеть, Ну, треба скину поглядеть, тебе я- книжечку, ну, пошукаем. Ну. Запущу агента тут вёску, може я просто там не був. Може, Може, бути, просто сказати воно було лише. хронологічно рознесено. То бок ви говорите про умовне от це святкування Купаля молодіве, коли вогнище і так далі. І яно ж, звичайно, коли справи там про вогнище, про ніякі свойства молоді, це все якби у темний час. А умовно на наступний день могли бабулі там у день ходити одну там, ну, якби от Мгм. цей обиход відбуватися. Ось я до чого Просто веду. звичайно, коли бабулі ось це щось пам'ятають, вони говорять, ой, ну, вообще-то Ну, это вот, все. вот за этой книжками «Традиционная мастацкая культура белорусов», так вот том по Витебщине и по Могилевщине, это первые томы, они там еще однотомные, по наступных областях там уже 2 томи. І ось гэта звесткі так запісаны плюс-мінус у 90-х. І от, напрыклад, на Клічаўскі раён, там ёсць ваджэнне лукі на Вялікдзень. І я вот з'ездзіла ў гэтую вёску ў Сакіна, я там усіх самых старэйшых попытала, ніхто не памятае ўжо гэтае ваджэнне лукі. Я пытала ў суседніх вёсках, ніхто мне нічога не расказаў. То бок гэта, вот, на жаль, знікае настолькі хутка, што маглі Ну, ўжо але проста при не гэтым распавесці. Сенінський район дуже Мгм. великий по площі, Мгм. і просто я мог у тих вёсках, де це було розповсюджено, не бути. А може вже і в тих вёсках. Може, нема. Ну, Тому що- пошукаю, спошлю тебе ту PDF-ку. Конечно. У нас выходили не подворки, а вёску Мгм. вокруг. Вокол, Хлопцы вокол вёски Мгм. ходили. А дзе гэта, які раён? Поставшина. Пастаўшчына. Ну, ёсць вот звесткі пераважна з Магілёўшчыны, вот мне сустракаліся, што альбо дзяўчаты, альбо хлопцы, альбо ходзілі вёску, каб асобы супрацьлеглага полу не жаніліся ў іншых вёсках. То бок альбо хлопцы там каталі кола, альбо дзяўчаты цягалі таўкачы, потым закопвалі. Вось, ну каб як бы свае заставаліся пры сваіх. Протекціонізм. Протекціонізм, цалкам. Ось. Вось, ну і пераходзячы да купальскіх напеваў, вот уласна том серыі традыцыйная беларуская народная творчасць, адпаведна так і завецца купальскія і пятроўскія песні, таму што іх часам, ну, складана разнесці, таму што, ну да, у адной вёсцы могуць пець на Купалля, у суседняй на Петра, могуць і тады, і тады. Вось, ну і Галіна Валентинівна Таулай выдзяляе 7 тыпаў купальскіх напеваў. Вось, першы вы бачыце такі, ну, умоўна, вельмі умоўна агульнабеларускі, а астатнія
лакальнае. Ну і вось гэты трэці тып я назаве купальням крывічом. Так, вось гэта другі я назаве купальням радзіміча умоўнага, таму што больш-менш накладаюцца на мапы распаўсюджвання жыцця гэтых племёнаў. Вось, ну і не ведаю, ці хочаце слухаць, там ёсць у мяне некалькі песенек, не на ўсе 7, правда, тыпаў. Але ну можем что-нибудь послухать, коли есть час, есть охота, ці перейти до пытанняў. Давайте послухаем. Послухаем? Так, что мы послухаем? Давайте послухаем номер 1. Шла купалка селом, селом. Ви там зверніть увагу на слово. Вот там ну, купалка представляется цілком собі персонажем живим. І ну, мені, наприклад, нагадує ось гэтых зеленых девчат. Купалками называли и траукер, и ночку купалка. И вогнище. Да, и ну, якби дівчину ось обрану невесту першу там на селеті, щось такое. І ну як казати про богиню, конечно. Ну, это науковая реконструкция натуральна, и якби ну, але вось гэты персонаж, такі вось он зеленый, які ідзе па вёсцы, вот он якби нам усюди виплывае якби і ў абрадах, якби і сучасных, і ў апісаннях якби этнографу, і вот у песнях. Звернули увагу, то йшла купалка селом, за кружки, бочки, пером. І, ну, наприклад, на купалях студентського етнографічного товариства, там ж гэта дзяўчыня, якую апранаюць усю гэтую зеляніну, якую робяць громадний вінок, там спеціально уплетають пер'я цибулі. Якби такі, ну, цибуля, вона ж там моцно пахне, такий аховний сродок, кшталту нечистої сили. Комаров. Ёсць яшчэ версія, напрыклад, апісана Адамом Богдановичем, ну, бацькам паэта Максима Загуменскага павету. Там словы гэтай песні апісваюцца як «закрыўшы вочки чубром». І вот ён апісвае, якби абрад такі рабіўся падчас гэтай песні, што якби, ну, дзяўчына з заслоненымі вачыма, вот она якби, ну, крутілася ў коле і спрабавала на голас адгадаць, дзе ў гэты час знаходзіцца хлопец, які ёй падабаецца. Вось, і яна, боже, чубор, это што я ім, по-моему, да, якби нават звісаў гэты кавалак тканіны, так званы чубор. Вось, і яна якби, ну, нічога не бачыш, от лавіла сабе аднаго хлопца, і потым вось гэты кавалак чубор, ён якби яму быў на рукавы, так бы мовіць, он сабе павязваў, і от яны, значыцца, гулялі потым усю ноч. Ну, і потым, значыцца, наступная дзяўчына на гэтую ролю. А у Любенскім раёне, на Русалле, у іх ёсць такі звычай, што дзяўчаты, якби, ну, конкурс русалак, так бы мовіць, і кавалачкам тканіны закрытыя гырлячыкі,
і кожная далівае туды вады, і як бы мэта не пераліць, то бок ну даўжэй за ўсіх прытрымацца як бы вот з гэтым гарлячыкам. І таксама вось гэты кавалак завецца ў іх чубром, то бок ну там вот нейкі вот кавалак, які нешта закрывае, так як бы. Ну, мне здаецца, ну такі ну цікавы вельмі вось гэтыя сувязі паміж гэтымі персонажамі траецкімі, русальнымі, купальнымі. Ось. Ну вот это у нас быў гэта першы, так бы мовіць, тып купальскіх напеваў, які умоўна агульнабеларускі. Ой, так, вось он першы, так. Ну и можем еще что-нибудь послушать, коли хочете. Можем послушать. Давайте еще балладу. что-нибудь. Да, Это же самый известный поставила. А вот Так, что у меня еще есть послушать? Мне еще есть баллада. Так, власна баллада, ну вот лічыцца, что один з міфалагічных сюжэтаў, які разыгрываецца і ў купальскім абрадзе, і ў купальскіх песнях, гэта ну, як бы паданне пра інцэст, то бок ну калі там увесь тэкст распавесці, то ну, напрыклад, Сергей Санько там праводзіць паралелі з хетскім міфам пра царицу Анесу, здаецца, то бок ну, дзеці, якія ў дзяцінстве як бы ну нейкім чынам згубіліся, ці іх там пусцілі па рацэ, ну і тут уже там аналогіі з Бібліяй, да, як бы ну то бок пазбавілі царства, калі гэта царскія дзеці. Ну і вось яны там дзесьці блукалі па свеце, а потым дзесьці сустрэліся, хацелі ажаніцца, і высветлілася, што яны брат з сястрой. Ну вось у нашых балладах купальскіх часамі гэта ўдавалася, якой нараджаюцца гэтыя дзеці. І вось, і потым, напрыклад, адзін з яе сыноў хоча да яе пасватацца, ці хоча пасватацца да яе сястры, ці вот она жыве з дачкой, двое хлопцаў сватаюцца, адзін да яе, другі да дачкі, ну вось розныя такія варыянты. Ну і такія песні, нам піша Галіна Товла, яны часцей за ўсё спяваюцца вось на гэты напеў баладны купальскі. Так, гэта нумар 5, то бок вось он. Хаця сустракаюцца такія балады на Гомельшчыне і ну так больш на поўдзень ад гэтай кропкі. Ну зноў ж такі варта разумець, што гэты том як бы беларускай народнай творчасці ён выйшаў, здаецца, у 90-м годзе, а з таго часу як бы ну этнамузыколагі яшчэ не записывалі матэрыялы, што ну дзякуй Богу, у нас яшчэ ёсць носьбіты традыцыйнай культуры, якія могуць яшчэ нешта ўзгадаць, і вот ну з'яўляюцца новыя кропкі на этнамузыкалагічных мапах. Ну вот паслухаем одну балладу. Анна Ивановна купала, проявилась, проява. Эй, проявилась, проява. Удовушка молода породила 3 сынов. Эх, породила 3 сынов. Породила 3 сынов и в пеленку сповела. Эх, и в пеленку сповела, и в пеленку сповела, на тех Дунай носила. Эх, на тех Дунай носила, на тех Дунай носила, Дунаитку просила. Эх, Дунаитку просила. Ты, Дунай, колыши моих сынов. Эй, колыши моих сынов. Колыши моих сынов до 17 годов. Эх, до 17 годов. На 17-й год пошла вдовка воду брать. Эй, пошла вдовка воду брать. Пошла вдовка воду брать, стал кораблик приплывать. Эй, стал кораблик приплывать. Как на тем же корабле 3 молодчики сидят.
Эх, три малойчики сидят. Один веселцем глядеть, другие песенки пеет. Эх, другие песенки пеет. Третий сядет на Дону, ее сваты ей удаву. Эх, ее сваты ей удаву. Ты, вдовушка молода, ты пойдешь ты за меня. Эх, ты пойдешь ты за меня. Не пойду я за тебя, а меньшую дочь отдам. Эх, я меньшую дочь отдам. Вот таится девчина, откуль родом хлопчина. Эх, откуль родом хлопчина. А я роду Киева, по батюшку Иванович. Эх, по батюшке Иванович. Вот таится хлопчина, откуль родом девчина. Эх, откуль родом девчина. А я роду Киева, по батюшку Ивановна. Эх, по батюшке Ивановна. По батюшке Ивановна, по матушке Войтовна. Эх, по матушке Войтовна. А Бог меня пристерёг, что сестрою спать не лёг. Эх, что сестрою спать не лёг. А Бог меня призакрыл, что сестрою грех не был. Эх, что сестрою грех не был. Пошли яны в темный лес, рассеялись травою. Эй, рассеялись травою. Остал братец желтый цвет, а сестрица синенький. Эх, а сестрица синенький. Ну, власне, конец Санта-Барбары, про то, что перетворились в траву. Братки. Так, братки, ну і відкривають, з якої дівчати п'ють вінки. Вот, ну и там часами еще сустракаються у конце таких песен, что буду девки траву брать, обрывать, буду с меня вспоминать. Вот. Ну і, власне, ну, такий купальський сюжет гэтага часу. І кавалочки, якби, ну, не веду, отголоски, може бути, гэтага сюжету, сустракаються у інших купальських піснях, не обов'язково. От уся балада співається від початку до кінця, або, наприклад, там дівчата рвуть траву, не ведаю, что это за трава, понесли королеве, и она там им как бы вызначила. Это ж вот братки с сестрой, там, что есть братки. Ось. Ну і ось інцест, якби так, якби інцест таки не відбувся. Він якби ось в цей купальський час, він якби, ну, так само от показує, що розквіт почуття у природі, у людей. Ось, і, власне, коли ми поглядимо, якби, да, що от послы приносять дітей, якби, да, у соковику, то це, ну, символічно, можна сказати, купальські діти. Ось, хоча, ну, є версія, що нічого такого не відбувалося. Послы все-таки не предатели, это отбывалось тоже меньше. Це просто, ну, такий символізм. Ось, ну, але, ну, символізм купальського часу. Там же школі, яны там християнські соблюдали, то там же Петровський пост. Ну так, от, наприклад, на Подляшші, от Сходня Польща, вони кажуть, що у нас не було купальні, тому що у нас пост. Ми от люди релігійні, ми такого не відзначаємо. Можливо, тому якби ось купалки, вони десь співалися активно, як Петровські пісні. Я ось ще пам'ятаю з той самої лекції на кафедрі етнографії, на якій ми з тобою були, да?
я сейчас упамятаю, что якби кувальскія дзеці не крутые, тому што яны нараджаюцца тады ну, весну, калі трэба працаваць і просто выкідваюць з працоўнага працэсу. А там на мапе Сенінскі район же таксама, оказывается, позначен. Так? Сходи попытай. Не, там, по-моему, написано. Не, просто мне в свой час я на пожовтым листочку знайшов записанную в 95-м году песню купальскую в Сенінскім районе. Тогда вымушали все, по-моему, клубы записывать песни, тому все записывали. Може, вот этот Інститут культури Білорусі тоді там і попрацював? Може, і там була песня. То есть якраз я зараз ось аналог, ну, як любий не етномузиколог, коли ти просто читаєш цю пісню на аркушикі папери, ти думаєш, а як її співати? І тут ось якраз отрымлівається, що і композиційно, і по мелодиці цілком виходить. Там така була пісня. Івана накупала, двом Іванам дала, двох Іванам дала, двох діток зробила, одного назвала Яном, другого Іваном. І все скончується трагічно, что она несе своих двух деток топить в одной раке, плача. И, по-моему, сюжет и в принципе композиції. Да, ось теперь я Ну, якби коли казати, от, наприклад, про ту ж Калевалу, так, і Єлен Рот склав просто вот таких кавалочку народных песен, это не будет целостный эпос, это якби, ну, такая литературная опрацовка народных песен, да, там Карелу. Ну, у нас ніхто не зробив такої народної, ну, такої літературної опрацовки, але якби, ну, часто, от, ну, особливо прихильники такої там логічна школа, яка тепер така лічиться не вельми модною на вулиці, вони кажуть, що да, от пісні, у тим ліку навіть лірична відносно позні, це от ще аспекти одного великого от оповіду епічного. Є така версія. А что означает там у песни по матушці Войтовна? Кстати, ну, да, що з якого роду? По маті з Войтовича, а по батьку вот Іванович Іван. Прозвище з Войтовича, да? Там, я думал, что может там у маті Войт некий был, ну, Войтовна что-то. Ну, я вот чула так само пісня кшталту, що я по батьку Войтович, а вона каже, ой, а я ж по батьку Войтовна. Тобто, ну, це, ну, род некий такі войтовські. Потім, ну, от прозвище Войтович творилось, ну, мені здається. У меня есть эпошнее всезнайство. Есть такая штука, называется чистогуст величная. Это папоротник, у якого есть такая шапочка зверху. Ну, ясно, что это не кветка, але, може бути, грало сонце, і щось здавалося, що там горить, якби, тому що кажуть, нібито, ось в стародавні часи, і вона росла на Білорусі, і її було прям шмату повсюди. А что зараз уже она там не растет, засталась негде у заказниках, там дети уже доволі далеко, я зараз не згадаю географічно. Ну, наприклад, там до Німеччини, там щось таке. І що, можливо, пам'ять про її ось просто заховалася у пошуку і вже стала, ну, літерально в іншому сенсі. Може бути, ну, якби ввогуле у фольклориста це якби є таке, ну, я б сказала, дві можливості, ну, дві такі основні, як сказати, школи інтерпретації, це що, якби ті шукати, якби, ну, справді, от, ну, історичних коренів, так і прив'язувати от до чогось, так, що справді нечто було, і потім ось ще, ну, якби, так. А потім ось так і казалося. Ті, якби, ну, розглядати от як просто символ, метафору, ну, ці це сумістити яким чином. Ну, тобто, мені здається, кожен може для себе вибрати от інтерпретацію, яка найбільш подобається, найбільш відповідає. Да. Ось. Чи ви маєте ще які питання, чи можемо ще щось послухати, чи що? У меня питання є. Ну, ось я десь чула, що звичайно во всіх святах, ну, якби не тільки білоруських, а можна так сказати, агулом славянських, є якби частка, ну, якби основна, і є частка, якби, да, померлих продків звернена. Ну, наприклад, як та же там, є та Пасха, да, там, Великдень для живих, да, там, для померлих. Але лічиться, що ось гэта якби абрады ушанавання памерлых, яны, калі вось ідзе купалі, русалі, яно поўнасцю перарываецца і пасля зноў аднаўляецца ўжо неяк пасля.
Я б не сказала. Ці ёсць там нешта там пра этих памерлых? Дзеды як бы спраўляліся амаль што перад кожным вялікім святам. Мгм. То бок да 7 разоў на год вот у адной асобна ўзятай так, вёсцы. так. Магло быць менш, магло быць больш. Вось, на вось гэты летні канкрэтны перыяд вельмі часта прыпадаюць траецкія дзеды альбо стаўроўскія дзеды вось у гэты час, ну не ўсюды. Але мне здаецца, што вось, ну, уласна, само гэта пераапрананне на купальня, гэта, ну, увасабленне фактычна продкаў, якія там вот такі увасабляюць тагасветны хаос, які прыходзіць у наш свет. Вось, таму як бы, ну, залежыць ад таго, як бы наколькі шырока мы вось інтэрпрэтуем гэта шанаванне продкаў. Ці гэта абавязкова вот стол на дзяды, ці гэта і той же вот маі на могілках, і тое ж пераапрананне, ну наколькі вось, ну, мы бачым у гэтым шанаванні продкаў. Вось. Ну і ўвогуле сам вось гэты персанаж як бы зелёны, як бы ці гэта боства нейкай прыроды, ці зноў ж таки якось інтэрпрэтуе Ольга Мікалаївна Шара, што гэта вот увасабленне гэтага роду, і фактычна тады гэта і тое, і другое, і прырода як бы і продак этой супольнасці. Я еще пытанечку задала, думала про это. Короче, где тут, да, ну, плюс-минус, я думала, што купалі гэта нейкае, вось павінен там быць бог сонца ці щось такое, потому што агонь. Дзе тут Ярыла ёсць? Ну, можа, ён калісьці, можа, і быў, ну, вот уже на той перыяд, які мы даследуем, у нас ёсць звесткі, вот, ну, мовна кажучы, сярэдзіны 19 стагоддзя, запісы да 21 стагоддзя, але, ну, ніхто нам уже сёння пра Ярылу нічога не раскажа. А вось, ну, наша інтэрпрэтацыя нейкая навуковая, ну, калі хтосьці хоча пабачыць там шанаванне Бога Сонца, ну ён пабачыць. Калі хтосьці вот захоча пабачыць просто вот ушанаванне стыхіі вагню, то пабачыць. Вось. Я просто чула, мне цікаво конкретно казки, легенды, всякие такие штуки, містичные гэтага ўсяго. І я про мяне чыстикаю, вось купалки, я нічога не знайшла, мне не вельмі сподобалось. І дзесьці я просто, ну, памятка без конкретных тэксту чула, што нібыта Ярыла пагібае ў гэты дзень, каб зноў аднавіцца весніца. Ну, ёсць розныя звесткі, што нібыта Ярыла у нас пераўвасобіўся святога Юрія ў хрысціянскім календары. А так увогуле, ну, любы сімвал календарнага часу, ён на пэўныя святы, ён як бы вот ён з'яўляецца, вось яго сустрэлі, ушанавалі, павадзілі, можа быць, ну і правялі. Ну і памёр, таму што ўжо, ну, наступны сезон. Вось. Можно питание. У меня была сестровка, якая на купальне казала, что цей треба у лес ходить одной и там выкрикивать все свои ну, так скажем, проблемы. Не проблемы, але, ну, спросить. Вот. И я вас хотел спитать, ці гэта нейкая такая придумка сучасная яе, ці тому что я заўважыў, что зараз асабліва вось у меня знаёмы ў Дзятлаўскім раёне шмат усяго прыдумваюць. Ці гэта, ну, мае нейкія, не ведаю, гістарычны карані. Ну, я не сустракала падобных звестак у этнаграфічных крыніцах, але зноў ж такі, калі мы, ну, глядзім як бы, ну, шырэй, так, што вот купальскае вогнішча, у якім палілі старыя непатрэбныя ў гаспадарцы рэчы, вось, і такім чынам пазбаўляліся, ну, як бы сёння сказалі, там, псіхатэрапеўт ад негатыву, чысцілі сваю прастору, то як бы, ну, гэтай вось такой парадыгме ад чагосьці пазбавіцца, можа быць, калі там чалавек, ну, крычыць, што яму нешта не падабаецца, ну, то цалкам верагодна, ну, калі ён крычыць, што як бы, што я хачу, каб вот было гэта і гэта, кліча. Кліча кагосьці штосьці, ну, не ведаю. Вось, ну, мне здаецца, што зноў ж такі тут мы маем справу з такімі індывідуальнымі культамі, якія ствараюцца вось, ну, пад уплывам з выкарыстаннем нейкага традыцыйнага матэрыялу. А вы за такие штуки? Ну, як сказаць, як бы просто... Сучасная, як бы... Тут просто, ну, хто што любіць, мне здаецца, так з інтэрпрэтацыямі традыцыйнай музыкі. Камусьці падабаецца, калі
ну, що грається ці співається докладно так, як було записано, комусь подобається, коли там можна проявити яку творчість, які інтерпретації. Ну, мені здається, ну, залежить від мети. Просто ці мета вот обновити етнографічну ніку реконструкцію, ну, скажімо так, середньобілоруського ніка Купаля. Ці мета знайти ніка описання з певної вёски і вот, ну, обновити конкретно гэты варіант. Ці мета просто вот, ніка, ну, для себе зробити ніку таку психотерапію у лесі. Да, якби, і от, ну, от чоловік прочитав, подумав і вирішив, що от, ну, от таким чином можна відсвяткувати Купалю. Мені здається, це, ну, всі варіанти мають право на існування. Просто, ну, то, що мені справді не подобається, це коли інтерпретації видаються за реконструкцію. Ну, тобто, коли чоловік починає казати, що так і було. А ще гірше, коли починає казати, що тільки так було, і без варіантів. Ось тоді, да. Ось. Так коли будемо святкувати? Вот у нас сидять головні організатори. В суботу, Суботу, да. в суботу у РЕК. А 5-й починається. Можна приїхати рано. Я буду в Тбилисі, я просто ну, отрымливается, что моя прабабуля святкувала 6 на 7. Это православная Лазня вогнище сестризне, да. Сама собі, так? Сама собі одна жила на хуторі 2 кілометри, вокруг нікого немає. Ну, значить, якби для Єгота було справді важна дата, яку треба відзначити хоча б одну. Є от звістки, наприклад, з Ветковського району о похованні Стрели, що от отселені вёски, там же Чорнобильська зона, Ветковський район. Наприклад, одна бабуля не захотіла з'їжджати, от вона одна сама собі у гэты день вот у 6 вышла на лавочку, села, может быть, там нема сил уже пойти до жита, але села, вот спела Стрелу. И ось пишут так, записывают такие звестки. Так что, ну. Я нічого, я не здивляюся, я сама собі прийшла до Пальми, закопала лялечку і площадь на 13-е, да, і спела Стрелу. Ну, просто, да. Ну. А потом эти культурологи откопают твою страну и будут не соотносить тут картурскую культуру. Ну, скажут, что, короче, там, переняли белорусские традиции. Зато мандарины уродятся. Я вам вельми дякую за увагу. Це ж мої емейли, Фейсбук. Пишіть, коли що. Ось. Постараюсь всім відказати. Прощенівський район пошукаю. Коли я це взяла і вишлю. Може, зашлем агента. Можна ось ще не по темі питання, просто ось тут почали казати про богов, а є увогуле, я не веду, неякі криниці, ці неякі інформації увогуле, яким, так скажем, напрамку ось гэта все было, тому що в розных культурах, в принципе, у розных паганстве по-розному сприймалися, ну, сприймалася сама по собі релігія і боги, і ось коли почали казати те, що ось Бог Сонця, там Бог ще гості, шмат у яких культурах, наприклад, не сприймалося як Бог океану, там, той же Посейдон, где он был одночасовой бог коней, тому що йому подобалися просто коні, і бог там того, що все з океану робиться, просто тому що йому подобалося. Ну ось і питання, в яким напрямку, мабуть, є інформація про це, сприймалося це нашими продками? Я б порекомендувала книжку Дмитра Скворчевського «По слідах богов». Вона десь є у електронному вигляді, я сустракала. Ну, його головний тезис у тим, що ну, не було ніякого такого агульного для всіх земляў, хоча б усходнеславянських, білоруських, агульнославянських, агульноіндоєвропейських не було якби, ну, одного дохристиянського пантеону. Він якби, ну, пише про те, що хоча з усього це були такі ж от локальні культи, як сьогодні ми кажемо от про традиційну культуру, що вона існує якби у локальних варіантах. Тому ну, нельзя сказати, що от во всіх славян... Я це зрозумів, я не про всіх славян. Во всіх славян зрозуміло, що боги вони локальні і типу, в основному це просто тичиться проти. Але я про те, що ось у будь-якому випадку, наприклад, у Кривичей, там, ці у Кривичей Радимичей, повинні були бути які агульні, скажімо, теми.
Ну вот рекомендую читать Скворчевского. Чому? Тому що він бере крім славянських так криниць у летопису, він бере ще палські криниці. І ось він показує, що, наприклад, у заходній, північно-заходній Білорусі там хоча що були балтські культи. Ось показує, якби, ну, що некоторі боги хоча що були видумані у 19 столітті. Ну, якби от у вогуль така діяльність Шпілєвського, так якби, ну, які спробували, якби, ну, створити такий от білоруський пантеон, ну, узор старожитно-грецького, ось, ну, і досюль, якби, ось його праці там культивуються, ширяться у вигляді, не веду, там, розбярських пленерів, древляних, ніяких там малюнків, ілюстрацій для дитячих книжок. От, ну, фактично, до сьогодні живемо за спадщини Шпілєвського 19 століття, ну, хоча після його вже, ну, вельми шмат науковців, ну, дослідували і висвітлили, що було, що не було, хто з цих, якби, божств був штучно створений, а хто хоча що ж таки існував. Ну, от я так отошлю до праці Дмитра Скворчевського. Скворчевський. Ось. Ну, все. Да, дякую велике, що прийшли, вельми приємно. Ось, пишіть, додавайте ще шабри. Дякую. Фоточку вашу можна вислати у чаті, як сиротка? Хочете? Конечно.